Odpalił Google mapę, skoczył na autostradę, wyprzedza lewym pasem, bo musi być na czas. A przed nim wlekł się facet, 8 dych w tempomacie, co jedzie w delegację i w dupie wszystko ma. Pan kierowca ma pasję i zanim tydzień zacznie, to dostarczy na sklep produkty, co są zawsze. Wstaje białym rankiem, wita się z jej piratem, podskazany adres dojeżdża zgodnie z planem. To dla tych, co w manach i dawach, to dla tych, co codziennie w trasach, co kombinują w tachografach.